Mwana wanje, ndabizi warahenzwe ko nyoko yapfuye, ariko nyoko wawe ndiho. Ni jewe Ininahaze Alice. So wawe yanteye inda turi ku ishuri, we yagire arangiza amashuri yisumbuye. Jewe nari mu mwaka w'10. Yansabye gukuza inda ndavyanga. Niko kumbwira ngo sinze nigere mvuga ko inda ari gwiwe. Kagabo sa irikata umuntu yari guhaye ari he? urumva jana nicare ajya kuri polisi aratani muto brrrr acha kuita freke ifiri atafata mushako cha chamubwira ati umuhu mutima naje niyo mpamvu naguhaye Genda cyangwa agashiri kawe agatoto ndogo Kubera umuryango wabo warutinyitse naravyemeye ndagumya ibanga. Ariko umaze kugera mu myaka 5 mbonye ko kukorera jenyene ntabishoboye, namusabye kukwandikisha nk'umwana wiwe ngo nanje nsubire ku ishuri. Acanegeka kuva mu gihugu anjana muri Kongo, ampa umutahe ngo nze nibeko. Ambwira ko ninagaruka azoca nyica. Niho rero yaca akurera nk'umwana yatoye, ariko akagukunda nk'umwana wiwe. Ivyo byose yabikora ngo kubw'icyubahiro cy'umuryango wiwe. None mwana wanje, sinzi ukungana, sinzi kubayeho. Irikete ndaryanditse ntazi ko rizonagushikira, ariko nashatse ko umenya ko nyoko wawe ndiho kandi ndagukunda. Ndagusengera uko bukeye uko bwije. Umva rero mwana wanje umutima, igituma ndaguhaye aja do poshi kwiye nuko izi voyage d'études ugiyemo nanje nazigiyemo. Ariko rero twebwe ntitwazigirira abakujya muri Kongo, twazigirira mu gihugu hagati. Kandi mwana wanje umutima, ndakwemereye ni wagaruka ko nzoca ndawugabira na yanzu. Ega mwana wanje ni wewe nizeye. Ucushaka kuyirongoreremwo. Arongotera neza no kwiga. Ziba. Umuhungu n'umuhungu. Nahuriye n'umukobwa kurira kugenda. Mwana wanje. Tunyaruka ndagushikane kuri bisi wigiye. Urazi umutima kudahari so hazo dutoteza. Mama wali muje kumubona. Ngale rwazo ranteri. Papa nasana kuri koze. Uzi kuta mugore vraiment. Just umzinyaka. Mutima. Unaho harageze yuko twamusuzu. Murashaka. Ariko uzochunyaruka bari d'études ni ahera uzochugaruka gatuga tunagukumbira. Reka ndababwize ukuri. Ugeze asigaye muri voyage d'études muri Kongo. Kura mama yamvyaye abiko numubona. Je ntabwo ndi umwana papa yatoye, ahubwo ndi umwana we yivyariye. Mubigiri banga cyemba nzi nibonane na mama. Kumbe mutima twavukana. Mwe bihore je mubigire gusa bonane na mama.
Ndafashe ku mutima wawe. Boss, kuki twabazanye hano ko nzi ko uyubaha. Apurazi kwa kara twe kumutwara mu mazu yiwe yabimenyewe nyica batwara mu hoteli naho urazo tugatwe kuri kungufu icyabaye ngoma ko tubazana ngaha Thierry, ajyaga n'abagese. Tabashari wawe mwiza kandi bahava mugirana. beko nababwiye ko naje tamuza muzanya he nuba baraciruka Mbona bazanije jenyene. Sheri. Kumbe nivyo mwapanze. Mwe mwabatumye ngo baze kudufata. Sheri. Kutwara abanyu niki kituma mudufata nk'ibisuma. twabinginze incuro nyinshi kugira turyamane ku neza mwaravyanse byabaye ngombwa ko dukoresha uburyo bwacu Sheri. Nabona uko vyumva. Ariko se boss. Nagira icyo nkoze nawe utarose. ko ari sheri wawe genda yemara ibicuro nanjye ndaza nshika Mwabipfuma mwabigesera. Mwabikanyimwe mwakafanabi. Arapfuye. tora mushe imodoka yukize umushinga Jenny twacu umushinga nta mu gihugu agenda kwazi nta mufite muri kumva mupima neza ko bayi mugira abasiga ninda tu yamaze gukora icyo dushoboye byose byarashitse agahura n'abantu kubyukuri
navyo vinda tujya turamwegeza isanga umuntu turamukurikirana ko byose bizagenda muganga mwizere byose bazaba muganga kugiye ko umushinga ntayiyuba nagenda gusa ugasanga ucumiko yawe muganga ndaguha mutanga kure yuko ushaka kukinisha amafaranga cyane ikindi naco cyangwa amagara y'umuntu kandi bayore nishobora kuyagura twebwe icyo dukora n'abaganga ibyo bintu nabyo by'ukuri avuga kwa muganga nta kintu na kimwe twokora nyene byo ataragira atari igikumwe rero niyo mpamvu rero kiyanga umwana wanze yoroherwe yongere atore ubwenge mutuze mwicare naho nimugire ikibazo bataka keza tekereza ko kwemera gukura mwigo mushake mungere ndamushaka sishobora kugira ubana mu bwicane nimbana nyamarira sishobora gukura mwinda nimushake munyica egerezwa guharanira agateka k'umuryango nakanje nyine ibaze nawe abantu banzi hamwe bo kumva yuko umukobwa wacu yitwaye indeye inka yoca okay kubera ibyo munga gutegenda mwari muzina amafoto yiwe na nimero ziwe ibindi nzokwimenyera Mutama urazi ko wowe uri umugenzi wa papa yego urazi ko musangiye amadiri menshi rero nagenda gusabe kurya karabaye ku mukobwa wawe twumvikane yego wowe miliyoni gutyo imvigo irashaka kwa Mutama papa mwigwa arabimenya kubera uyu mukozi ni umukozi dukunda papa akunda kandi twizera cyane amatugu miliyoni dossier kase sans suite nta mafaranga ndusha wa mwana we amafaranga natanguye kubera tutaranavuka je uco nshaka nico bare c'umuryango nico wanje nyene Mutama muje mudakoresha amafaranga uzubwenge nkatsosha umva rero uyu mushenzi acarongora uyu mukobwa wanje acamutwara ubunyene ikirego gice kiba classe sans suite ariko nozi mbatari umwana wawe nuko nyene mvutse amutware kure ku buryo batazigera bamenya ko ari umukobwa wanje mwaka karera atawumutse nta ngorane na kare madamu yaheruka gupfa ntacyo adatwigire aze kumfasha kurera akana yansigaranye papa sukuri niwe wambyaye niwowe nanze nk'agahene kagiye kubagwa papa kumbaye nkabigezeho iyo hose erega mwana sije nakwanse wanswe n'Imana umunsi kureka ngo bagufate ku ngufu mama ngenda mwana unigwa nuwe namuciye akagozi kandi urutete rw'ikigori nacyo ruvuga imbere y'inkoko Merci. urabona ngeruza suka amazi usuka kwa amazi anja gucaye mu bantu Star, ku by'ukuri wewe
umugore wawe mwarasezeranye imbere y'amategeko ya leta n'Imana. Iyo tutasezerana aho nkaronka amahoro ndutwa n'umukozi muri inonzi mama ngo umugore nta jambo Agaho urubanza mu bagabo urusaku mu bakecuru. Kuri wewe urazi icyatumye Imana irema umugore mu rubavu rw'umugabo, yamuremeye mu rubavu rw'umugabo kubera ari munsi y'ukuboko kugira ngo akingirwe ha mpande y'umutima wiwe kugira ngo akundwe. None nawe uri kuvuguruza Imana mu gutoteza umugore wawe. Eka wa mugabo, umugore ntawuzi, umugore umuhaye umwidegemvyo aca kuganza. Uzi wa mugore wanje wa mbere umwe nyina wa mukobwa wanje Keza umwe yapfa, uzi ukuntu yari yatanguye kunganza iyo ntagira Imana ngo apfe motive ngo amategeko aramukingira nanjesha uyu nawe nzigara nandikisha ko nukuri ahubwo sha reka tubireke ivyo by'abagore twivugira ivya business yacu. Shiraho tunahi wawe. Yani wanje. Naragerageje uburyo bwa telefone. karibu Shiri. Uyu mugore no wawe. Nta ngorane bitera. Oya. Nta ngorane. Kandi yo ntamvuguruza. She ahubwo reka ndabe yuko mu cyumba hateguye neza. Tuyagire mu cyumba twisanzuye. Ataho tuvugiriza kugwamo. muko byukuri uremeye ko atajya mufise muri uru rugo naho nuba nayifise Imana izorimvugira hoho urizeye bitangaza kwizeza agateka k'abakenyezi mwe mu gakingire mwe mufatiye ya mbere mu kugahonyanga umugabo usanga ahemukiye umugore wiwe bibaza ko niyo gutera inda zo kugira imbabazi uzi ko umugabo ndiko ndagira Imana izogwiza igiciro nyinshi kuri wewe Mtima! Oyo mtima! Ndabaki. Uranyumukanye umushitsi wanjye pfu. Mbega uzi ko atacurusha wowe. Uzi ko nawe atawanditswe imbere y'amategeko. Urazi yuko Kumwe ngo meze neza. Karibu. Karibu. Ariko ko bitabwiye ujya mushitsi ko mbonye umengo avuye ngaha yiruka kandi ababaye ibiki vyawe nanakimwe mwana ujya n'umushitsi wanje so haramuri umutima cyari ivumbuye nanakimwe karibu twavuruka ke ariko kwanje nawe Keza bihiye ko yategetswe kuba yaje kundamutsa mukatwenze dushika ngaha mu nzu sinamubona mutima mwana Keza yararongo Zabenze kutengo Keza arongogwe kandi nzi neza ko bitari mu migambi ntabwo yari gushobora kurongwa atayinjira amashuri ndabizi neza mugira imana nimwe mwamishije akaba ni nacyo gituma nabonye uri kurarira nizere yuko atacu yabaye sibyo ntutume ndakubahuka mbwiza ukuri Keza yabaye iki mutima mwana uzumva shuko
ntabasoho udicubahiro mvise mu muryango no mu gihugu. ndagusabye basi umbwire Kezi yawe amanje kumwirambira byo twivugana. Mutima mwana, karibu ndakubwira ivya mushiki wawe Keza. Karibu. Burya mwana wanje mutima. Keza mushiki wawe yakundanye n'umuhungu amutera inda. Uwo muhungu nta wundi burya ari gushobora kutwaramo Keza mushiki wawe. Na buryo na mushiki wawe ari mwiza. Njambona gamwana. Marimari no mu rugo kwa Cubahiro. Waje kunsaba Keza wanje. Nanje gamwana ndamuraba ndamwitegereza. Ndaba hasi. Numubabaro mwinshi. Keza ndaba mu maso. Aca arasohoka. Akurikira uwo yakunze. Nanje gamwana nje mutima. Mwanya mukwirikiye. Naciye ndamuca no mu muryango. Ubu sinzi niyageze. Vyamushikawe Keza. Nuko biri. Shaka kubaze na nyoko wawe. Ira rero mama imeze gute ivya Keza? Urumva mwana Nkeka we okubwira. Sivyo agenda mubaza nta kururimi mu kanwa. Ahubwo uwo mugore nkeka gwaye amashinga. Mutima mwana wanjye. Yacuba wumviriza insaku z'abagore. Ahubwo ga mwana. Cyawunze ari agatebe unshire hajya muri jardin. Tube turaganira mwana wanje. Ukunda kwibaraguza uzo kwihenda uvuge n'icambo rimwe nzoguca ayo matwi. Urabyumva? Ihenda umuvire n'icambo rimwe kubicanye na Keza. mbega mutima ko nakubagije waramubonye ko yatevye Nyene nagiye. Bya misi ya mbere nashikiye ukapfu. Ndashika nyene ndahamara amezi 3 muhanga akazu ka makeye. Hanyuma ndimuka ngenda Kinshasa ndahamara amezi yanda 3. Nyene ndaza ngaha Buvira. Nahamaze nyine amezi make mbonye amafaranga agiye guhera. Uko nashe bitamo kugaruka. Ariko tu nzosubirayo kandi nzomubona. Ikabo. Nyine hari ikintu kintangaza. Kubera iki ubu mumeze nabi muri no misi. Uko ntibitumwa nuko Keza yakoze ibintu bidakorwa. mbega mwana hari ico utazi Ico atazi nuko agahinda k'umugore ari nkaka inkoko. Mwana madam. Kubu bitanacho vyomara. sawa Ahubwo no kugucugura ururimi kugira ngo uzasubire kurukura mu kanwa. Wavyumvise? Mubarira mutima. Sinashoboye gukiza Keza. Ariko urazi ko papa wawe akazese nari guhangana nawe. Kumbe Keza yarapfuye. Oya, ntiyapfuye. We ntavyuzi. Reka twicare agenda bikuyagira. Gira rero kontu wahanuye Keza ngo arongogwe atararangiza amashuri byagenze gute? Mutima reka. Keza yaragowe. Vyahereye muri sport. Je nawe turi muri sport. Baba hungu twakundana.
umugabo yagiye yarafaka yafise uwundi mwana naragiye kumuraba sanga yaragowe ahetse umwana ahare n'indi zikutse igeze mu mezi 9 8 ahubwo ngira ngo ubaza yarabyara Anita ndagusabye ukora ibishoboka byose wowe ikanaho akezaba nta kindi cyane fuzo ukoze cyane ndacyanyibuka uzoze tugende Hello. Bite yani? Sawa. Bravo. Sawa. Hewe. Ibi ndiko ndabona nukuri. Hewe. Hatari. Bite none? Ko rukundo ko muri interna. Uracahane. Gasha ariko mwe muzi kandi imikino. Wapi? Darakomeye. Oyambira nubaka murabana. We nubona. Félicitations from Mukabu. Ari vraiment. Mugabo wawe wamuhaye umuti gutwara isakoshi y'abagore vraiment. Byatangaje. Oya vraiment ntibyumvikana. Isakoshi y'abagore uzi cyatumye Imana ire mu mugabo bwa mbere. Kwari kugira azabungabunge isi. Utegura isi. Iki mu mukenyezi ubugira kabiri kugira aze asanga isi itunganye. Amufashe kwibungabunga. Erega nicyo gituma aramufasha. Reka basi yano turi kuvuga abagabo bacu tuvuge abasaza bacu cyaye bapapa bacu iyo batadukingiye bariko batwe mu burenganzira bwacu Imana yatwihera. Mbabarira keza. Mbabarira sinashoboye kurangura ivyo ntegerezwa ngo ndaguha uburenganzira bwawe. Papa nawe yari ahari aho kugukingira niwe yagushize mu vyago. Reka nzomuha isomo. I don't know. Niba kumenya iki wewe. Watevye uciye unyaruka. N'umuntu yagiye kuraba nshengaruka ntabwo. Ko ndabona umengo ndagutesheje umutwe ko byunamyemo cyane. Oya mwana aha ariko ndaraba ikaratazi hano ndakwegeraniriza ibintu reka mwana nshaka ko nzoguha ibintu bikwiye ibintu bimeze neza. Ahubwo nyine ukiciye. Hati ko wanyemereye ikintu. Mbere ko ja muri Kongo warambwiye ko ngarutse. Yego mwana wanjye. Ndavyibuka je cyubahiriza sinimvuguruza. Ahubwo reka je tugenda najya mu nzu. Ndakurabire ibikaratasi byayo. Inzu narayandikishije kuri wewe mutima. Yasigo. Cenda guha n'imfunguruzo zanyu. Hanyuma ushaka uciyongorera. Yasigo kuvoma ariko hari n'ikindi nagomba kusaba. Ejo nagomba kujya ahantu nagomba muzo ntitima gutaha. Ugoze kuraba uwo mukobwa kumva waronse n'inzu. Muce muyereramo. Nzobikubwira turangiye. Nta kibazo mwana, imodoka nzoguha. Uzoca ubwira umukozi ayitegure neza. Hanyuma uca ugenda utembera uraba ko gasheri kawe uwo mukazana wanje abone yuko uri umwana w'umubosi nyene nawe uri bosi. Merci beaucoup papa. Ego mwana wanjye. Nuko. Yambugaye. Yamsawe. Natas. Aniko gaye. Cyagenda gute? Sha, akaturinde. Kamfukane nita. Tumubane. Muhammad. Mahoro mute. Mahoro.
Aho ngaha ahe barahari. Siho bari. Mahoro neza. Je nitwa Mutima w'Imana Arno. Nitwa Anita Tubisaba Imana. Je urumva ni musaza wa Keza. Keza bangaha. Kijya Keza afise umuryango. Mwenzi munani yose aheze atamuntu n'umwe araza kumukwitira. Naraje kumuraba kabiri. Shinimba ari hasi. Shingira naho naje ndinganda ndahatorera koyo. Ndaje ndahatorera koyo. Keza. Uko niko waba? Nuko nyene. Hasha mona naragowe. Nashitse ngaha nganyina w'umwana aheruka gupfa. Yapfuye agowe basha. Yapfuye akenye. Yapfuye ababaye cane. Nishika mabukwe ambonye acenterera kano kana. Kuninda karera k'umugabo wanje. Mpitamo gukarera navuze ninagira neza kano kana. Imana nanje izonyibuka. Inkure hano hantu. Imana ishimwe Anita aragize neza. Yarankubitiye ko cuzi ibiri. Ifaranga mpaye nitwo naguze mw'iyi mpene. Byarangurisha ari natwo nifashisha. Ayo niyo ngowe. Keza. Ndakurahiye sindagusiga ngaha kandi uwo mwana turajyana. Icyo bikoze Keza tukende nyereke yokubu je twimvuganira icyo bikoze je sindagusiga hano. Ayo kansa Yego mwana. Hari Sha, unasimuye neza. Urabona naragerageje. Aho rero mutima wanjye. Rero umuntu w'umugabo na surprise nk'izi bangirira. Ndabona ko yaje gutegura iyi nzu yawe naguhaisha. Ndabona ko uje kunyereka iyi nzu. Unzaniye n'umukazana wanje Anita. Kari mu muryango kwa Cubahiro. Ariko papa nawe kubera kugira uburo yaciba wibwira surprise irahari kandi ndazi uraza kwikanga ndazi zakubwira gusa kintu mbonye uri umunyabwenge uzi ko usa n'uwo bitoye nararongoye Mutima wararongoye muzi ko ari ibikuronga mudasezeranye uza bikoreye imiryango yo muri Afrika. Rongora nyakurongora uri ivizi yo kwa Cubahiro uri imfura mu muryango. Rongora mwana wa Sheri nuko byo byabara byaje
abaye nkawe rero kare umwuzukuru wanje kare uri umwuzukuru wacubaye papa uzi yuko uri umunyabyaha ndetse na shetani zazova kwakiriye mu bwami bwayo bw'umuriro udahera ndabona ukwiye kuzokorerwa umuriro wisangije wowe nyine ubwawe uzi koko na shetani yisunze ibyaha umwana kweri wibyariye ukamubwirira ibintu nk'ibyo abakweje we nakubwiye ngo urabaza rindira bagiye kwanza gufata abandi bamufata keza kuri kime ku nguvu hama namba de mutakaribu winjire ujiyo twarungitse amakofukasiyo menshi wanka kwitaba ubuho ntitugusika uziho ndiwe jewe ni jewe Cyubahiro Stani aha hose muri aka karere baranzi papa genda bakugorore ivyemeza byose kuri umunyabyaha narabitanze ibirego byose narabitanze ndetse nabo mwafatanije guhohotera keza baraho hanze barakurindiriye mujane babakurikirane gusa umenye yuko abantu bose barakwiye kumenya yuko amusozi y'umukenyezi atemba ku maso ya buri wese ibyo wagira twese byaratubabaza naho tutarabakenyezi Jamana lekanye tu. Shooting ikigenda neza cyane rwose kabisa. Kweli magicali. Nakubali kweli kabisa nakubali. Mbe cameraman ali. Director X-ray. Kweli kabisa. X-ray telefone yazi hanyuma atamena muguma angaho ubona wagifunde nosutse kwa amazi nga nja gucari uzabinyandikeko zitagute mu Cyongereza tavisi kandi aho nta moso dukeneye gira ego ashaka kugira utavuga nawe ntatagwa umva mutama ashaka muri yoni nta mafaranga duca wawe Director Lionel Azana mwishire uzo n'ibitenge ametembia na mshire mu cyaro kutala shaka mumureke raba huko umbiliza yo umbiliza raba huko icara neza kwanza tana kwicara mu raba kwindi sede sasa kugira yindi se iya igire none banze ndamushire mu kwanza wewe winda mushire mu yari umnyemana ni mzee yani leo ndio kinacha ingo gusa na bingi manzi ama abana kinibashasha batembeje onye radi ko ari iyo ndayembe uni mushasha we beje ngaza biro kisagaranzi Yo sawa telefone wala wote uyiro reka beje angalia mzee sasa
Oya rero umukinnyi mushasha ninjizemo. Ona wamwinjijemo wewe byarakunani. Ni kuri Facebook. Nigute? abaruguru none. Waruguru yambare mu. Sigandari. Ibete ni inde? Umwana nawe. Wowe inzobe? Wari difugenzi bahariya. Wari difugenzi. Umpa. Mama keza uriyo. Nauriyo. Ntawe yajino. Yaratisa mati. Maua. Ndirizawe. Nambaye ntango sisi yarukuru. Isa neza. Uruzinge ukuboko kumwe. Yambaye chapter. Ene hariya. Kunisha? Ni mwana. Mwake mwana. Kunisha koto. Amabuta. Changitambara nambaye. Aje mafara. Mbona cyambaye ku maguru nane avuko. Ya. Ndamukomeza neza. Bariko baramba. Bariko baramba. Nakunda. Wibora itabari. Basha mugenda mu kigo hajya Fllm. Fllm muzamudufasha icyaje. Mwibarabara. Petro. Chef yamenye yashiki. Original. Chef. Sa.